Close open, close open, close open. Ow! Close open, close. Ow! Tinatawa. Close open, close. Ay, bakit naga? Close open, close open. Nasaan na? Tatawa to. Close open. Palakpakan. Inuuntog mo yung ulo mo, ha? Para ikaw si kuya mo. Ay, bakit? Ikaw pa tumatawa. Close open. Close open ka dyan. Palakpakan, palakpakan. Palakpakan! Ay, si kuya pumapalakpak. Ikaw ang pinapa-close open ko. Ayan, bagong gising si kuya. Gabi! At, good morning! Ay, ano yan? Sabihin mo, mama? Ano? Ano? Ulitin mo. Sabihin mo. Ay, walang mama, daddy, please. Sabihin mo, isa pa. Please. Ay, Gabi. Wow, sexy. Eto na. Ay. Close open, close open. Aba, sumisigaw. Sumisigaw. Gab, Gab. Palakpakan. Palakpak, palakpak. Sana palakpak. O, palakpak ka na. Palakpak ka na. Palakpakan. Ay, nako. Pag gusto mo. Pag ayaw mo. O, iinisin mo na naman si kuya niyan eh. Oy. Tapon na natin mga bote mo na. Malaki ka na eh. Dapat di ka na nagbobote. Baso na lang. Yeah. Ay, Gabi. Ayan, tumatayo. Gab! Gabi! Ay, nako. Psst. Ayaw mo mag-close open? Uy, iwan ako.